1 Raja-Raja bab 8. Lalu Raja Salomo mengumpulkan tua-tua Israel dan semua ketua suku, pemimpin kaum keluarga Bani Israel, untuk menghadapnya di Yerusalem, supaya mereka mengangkat tabut perjanjian Tuhan dari kota Daud, yaitu Sion. Maka berkumpullah semua orang Israel menghadap Raja Salomo pada hari perayaan pada bulan Etanim, yaitu bulan ke-7. Setelah semua tua-tua Israel datang, para imam pun mengusung tabut itu. Mereka mengangkut tabut Tuhan, kemah pertemuan, dan segala kelengkapan suci yang ada di dalam kemah itu. Semua itu diangkut oleh imam dan Bani Lewi. Lalu Raja Salomo dan seluruh umat Israel yang telah berkumpul di hadapannya berdiri di depan tabut itu dan mengorbankan domba serta lembu yang tidak terhitung dan tidak terbilang banyaknya. Kemudian para imam membawa tabut perjanjian Tuhan masuk ke tempatnya di ruang dalaman bait itu, yaitu tempat yang maha suci, dan tabut itu diletakkan di bawah sayap kerubin. Jadi kerubin-kerubin itu mengembang sayap di atas tempat tabut itu dan membayangi tabut dan kayu-kayu pengusungnya dari atas. Kayu-kayu pengusung itu sedemikian panjang sehingga hujung-hujungnya terlihat dari tempat suci di hadapan ruang dalaman, tetapi tidak terlihat dari luar. Disitulah tempatnya sampai hari ini. Tidak ada yang lain di dalam tabut itu, kecuali 2 loh batu yang diletakkan Musa di dalamnya, di Horeb, ketika Tuhan mengikat perjanjian dengan orang Israel setelah mereka keluar dari tanah Mesir. Pada waktu para imam keluar dari tempat suci, tiba-tiba awan memenuhi bait Tuhan. Lantas para imam tidak dapat berdiri untuk menyelenggarakan ibadat karena awan itu berkilau-kilauan oleh kemuliaan Tuhan yang memenuhi bait Tuhan. Kemudian berkatalah Salomo, Tuhan telah berfirman bahwa Dia bersemayam dalam kelam pekat. Sesungguhnya aku telah membina bait agung bagi hadirat-Mu, tempat Engkau hadir selama-lamanya. Kemudian Raja berpaling dan memohonkan berkat untuk seluruh jemaah Israel. Ketika seluruh jemaah Israel berdiri, dia berkata, Segala puji bagi Tuhan, Allah Israel. Dia sendiri telah berfirman kepada Daud ayahku, dan telah menggenapinya dengan kuasanya. Firman-Nya, sejak aku membawa umatku Israel keluar dari Mesir, tidak ada kota yang kupilih antara semua suku Israel untuk membina sebuah bait supaya namaku akan tetap di sana. Tetapi aku memilih Daud untuk mengetuai umatku Israel. Lalu Daud ayahku berniat membina sebuah bait bagi nama Tuhan, Allah Israel. Tetapi Tuhan berfirman kepada Daud ayahku, niatmu untuk membina bait bagi namaku itu memang baik. Hanya bukan engkau yang akan membina bait itu, melainkan anak kandungmu yang akan lahir kelak. Dialah yang akan membina sebuah bait bagi namaku. Sekarang Tuhan telah menepati firman yang disampaikannya, karena aku telah bangkit untuk menggantikan Daud ayahku. Aku telah duduk di atas takhta kerajaan Israel, seperti yang difirmankan Tuhan, dan telah membina bait bagi nama Tuhan, Allah Israel. Di sana telah kusediakan tempat untuk tabut berisi perjanjian Tuhan, yang diikatnya dengan nenek moyang kita ketika Dia membawa mereka keluar dari tanah Mesir.
Setelah itu, Salomo berdiri menghadap mazbah Tuhan di hadapan seluruh jemaah Israel, lalu menadahkan tangannya ke langit. Katanya, "Ya Tuhan Allah Israel, tidak ada Allah yang seperti Engkau, baik di langit di atas maupun di bumi di bawah. Engkau berpegang teguh pada perjanjian dan kasih abadi bagi hamba-hambamu yang hidup di hadapan-Mu dengan segenap hati mereka. Engkau yang berpegang teguh pada apa yang Kau janjikan kepada hamba-Mu Daud, ayahku. Engkau sendiri telah berfirman, lalu mengotakkannya dengan kuasa-Mu, seperti yang terjadi pada hari ini. Sekarang, ya Tuhan Allah Israel, peganglah apa yang telah Kau janjikan kepada hamba-Mu Daud ayahku, dengan berfirman, di hadapanku tidak akan terputus keturunanmu yang akan duduk di atas takhta kerajaan Israel. Asalkan anak-anakmu tetap hidup di hadapanku, sebagaimana engkau telah hidup di hadapanku. Sekarang, ya Allah Israel, biarlah terbukti firman yang Kau sampaikan kepada hamba-Mu Daud, ayahku. Akan tetapi, sungguhkah Allah mahu tinggal di atas bumi? Sesungguhnya, langit bahkan langit di atas segala langit pun tidak dapat memuat Engkau, apalagi bait yang Kubangunkan ini. Tiliklah doa dan permohonan hamba-Mu ini, ya Tuhan Allahku. Dengarlah seruan dan doa yang hamba-Mu panjatkan di hadirat-Mu pada hari ini. Biarlah mata-Mu terbuka terhadap bait ini, baik siang maupun malam, terhadap tempat yang Kau firmankan. Namaku akan tinggal di situ. Semoga Engkau dengarlah doa yang hamba-Mu panjatkan dengan menghadap ke tempat ini. Dengarlah permohonan hamba-Mu dan umat-Mu Israel ketika mereka berdoa dengan menghadap ke tempat ini. Dengarlah dari tempat tinggal-Mu di surga, dan ampunilah kami ketika Engkau mendengarkannya. Jika seseorang berdosa terhadap sesamanya, dia harus mengangkat sumpah dan datang bersumpah di depan mazbah-Mu di bait ini. Maka dengarlah kiranya di surga dan bertindaklah. Adililah hamba-hamba-Mu, hukumlah orang yang bersalah, dan timpahkanlah perbuatannya pada dirinya sendiri. Pertahankanlah orang benar, dan ganjarlah dia selaras dengan perbenarannya. Jika umat-Mu Israel dikalahkan oleh musuh karena mereka berdosa terhadap Engkau, kemudian mereka berbalik kepadamu, mengakui keagungan nama-Mu, berdoa dan memohon belas kasihan di hadapan-Mu di bait ini, maka dengarlah kiranya di surga. Ampunkanlah dosa umat-Mu Israel, dan bawalah mereka kembali ke tanah yang telah Kau kurniakan kepada nenek moyang mereka. Apabila langit tertutup dan hujan tidak kunjung turun, karena mereka telah berdosa terhadap Engkau, lalu mereka berdoa dengan menghadap ke tempat ini, mengakui keagungan nama-Mu, dan berbalik daripada dosa mereka, karena Engkau telah menindas mereka, maka dengarlah kiranya di surga. Ampunkanlah dosa hamba-hamba-Mu dan umat-Mu Israel, karena Engkaulah yang mengajar mereka jalan baik yang patut ditempuh mereka. Dan turunkanlah hujan ke tanah-Mu, yang telah Kau kurniakan sebagai harta pusaka kepada umat-Mu. Jika ada bencana kebuluran di negeri, penyakit sampar, kelayuan tanaman, penyakit bijirin, belalang besar, dan belalang pemusnah,
jika musuh mengepung salah sebuah kota di negeri mereka, jika ada wabak atau penyakit apa-apapun, lalu seseorang atau seluruh umatmu Israel memanjatkan suatu doa atau permohonan sambil menadahkan tangan dengan menghadap ke bait ini, karena masing-masing mengetahui kesusahan hati diri sendiri, maka dengarlah kiranya di surga tempat tinggalmu. Ampunilah, bertindaklah, dan balaslah setiap orang selaras dengan jalan hidupnya, karena Engkau mengetahui isi hatinya. Hanya Engkaulah yang mengetahui isi hati semua anak manusia. Dengan demikian, mereka akan takut kepadamu selama mereka hidup di tanah yang telah Kau kurniakan kepada nenek moyang kami. Juga bagi orang asing yang tidak termasuk umatmu Israel, yang datang dari negeri jauh karena namamu. Karena mereka akan mendengar tentang namamu yang besar, tanganmu yang perkasa, dan lenganmu yang terhulur, apabila dia datang serta berdoa dengan menghadap ke bait ini. Maka dengarlah kiranya dari surga tempat tinggalmu. Bertindaklah selaras dengan semua yang diserukan kepadamu oleh orang asing itu. Dengan demikian, segala bangsa di bumi dapat mengenal namamu, serta takut kepadamu seperti umatmu Israel. Dan mereka tahu bahwa namamu diserukan atas bait yang kubangunkan ini. Jika umatmu maju berperang melawan musuh mereka, kemana-mana pun Kau suruh mereka, dan jika mereka berdoa kepada Tuhan dengan berkiblat ke kota yang Kau pilih, serta ke bait yang kubangunkan bagi namamu, maka dengarlah kiranya di surga doa dan permohonan mereka. Belalah perkara mereka, jika mereka berdosa terhadap Engkau, karena tidak ada manusia yang tidak berdosa, dan Engkau murka terhadap mereka, serta menyerahkan mereka kepada musuh, sehingga mereka dibuang sebagai tawanan ke negeri musuh yang jauh atau yang dekat. Dan jika mereka sedar akan diri di negeri tempat mereka tertawan, lalu berbalik serta memohon belas kasihan kepadamu di negeri tempat mereka tertawan itu dengan berkata, Kami telah berdosa, bersalah, dan berbuat fasik. Jika mereka berbalik kepadamu dengan segenap hati serta dengan segenap jiwa di negeri musuh yang menawan mereka, dan jika mereka berdoa kepadamu dengan berkiblat ke negeri yang telah Kau kurniakan kepada nenek moyang mereka, ke kota yang telah Kau pilih, dan ke bait yang telah Kubina bagi namamu, maka dengarlah kiranya di surga tempat tinggalmu doa dan permohonan mereka, serta belalah perkara mereka. Ampunilah umatmu yang telah berdosa terhadap Engkau, dan segala pelanggaran yang dilakukan mereka terhadap Engkau. Biarlah sesiapa yang menawan mereka berbelas kasihan terhadap mereka, karena mereka umatmu dan harta pusakamu yang telah Kau bawa keluar dari Mesir, daripada tengah-tengah relau peleburan besi. Biarlah matamu terbuka terhadap permohonan hamba-Mu ini, dan terhadap permohonan umat-Mu Israel, sehingga Engkau mendengar mereka bila-bila masa pun mereka berseru kepadamu. Karena Engkaulah yang mengasingkan mereka daripada kalangan segala bangsa di bumi sebagai harta pusakamu, seperti yang telah Kau firmankan dengan perantaraan Musa, hamba-Mu, ketika Engkau membawa nenek moyang kami keluar dari Mesir, ya Tuhan Allah.
Setelah Salomo selesai memanjatkan doa dan permohonan itu kepada Tuhan, bangkitlah dia dari hadapan mazbah Tuhan itu, dari tempat dia bertelut sambil menadahkan kedua-dua belah tangannya ke langit. Dia berdiri dan memohon berkat bagi seluruh jemaah Israel dengan suara nyaring. Katanya, "Segala puji bagi Tuhan yang telah mengurniakan ketenteraman kepada umatnya Israel selaras dengan semua janjinya. Tidak ada satu hal pun yang gagal daripada semua janjinya yang baik, yang disampaikannya dengan perantaraan Musa hambanya. Semoga Tuhan, Allah kita, menyertai kita, sebagaimana Dia menyertai nenek moyang kita. Semoga Dia tidak meninggalkan kita dan tidak menterlantarkan kita. Kiranya Dia mencondongkan hati kita kepadanya, sehingga kita mengikuti segala jalannya dan berpegang teguh pada segala perintahnya, ketetapannya, serta peraturannya yang telah diperintahkannya kepada nenek moyang kita. Biarlah kata-kataku ini yang telah kumohon di hadapan Tuhan tetap dekat kepada Tuhan, Allah kita, siang dan malam, supaya Dia membela perkara hambanya serta perkara umatnya Israel, sebagaimana diperlukan hari demi hari. Dengan demikian, segala suku bangsa di bumi ini dapat mengetahui bahwa Tuhan ialah Allah dan tidak ada yang lain. Biarlah hatimu tulus kepada Tuhan Allah kita, sehingga kamu hidup menurut segala ketetapannya dan berpegang teguh pada segala perintahnya, seperti pada hari ini." Kemudian raja beserta dengan semua orang Israel mempersembahkan korban sembelihan di hadapan Tuhan. Salomo mempersembahkan 22.000 ekor lembu dan 120.000 ekor domba sebagai korban kedamaian kepada Tuhan. Demikianlah raja dan seluruh orang Israel merasmikan bait Tuhan. Pada hari itu juga, raja menyucikan bahagian tengah laman dalam yang terletak di hadapan bait Tuhan, kerana di situ dia mempersembahkan korban bakaran, persembahan bahan makanan, dan lemak korban kedamaian. Kerana mazbah gangsa yang ada di hadapan Tuhan itu terlalu kecil untuk memuat korban bakaran, persembahan bahan makanan, dan lemak korban kedamaian itu. Pada waktu itu juga, di hadapan Tuhan, Allah kita, Salomo mengadakan perayaan bersama-sama semua orang Israel, suatu jemaah yang besar, dari jalan masuk Hamat sampai ke Wadi Mesir. Perayaan itu berlangsung selama 7 hari, lalu ditambah 7 hari lagi, sehingga menjadi 14 hari. Pada hari ke-8, dia melepaskan bangsa itu pulang. Mereka memohon berkat bagi raja, lalu pulang ke kemah mereka dengan gembira dan riang hati, kerana semua kebaikan yang telah ditunjukkan Tuhan kepada Daud, hambanya, serta kepada Israel, umatnya. 2 Tawarik bab 5. Maka selesailah segala pekerjaan yang dilaksanakan Salomo untuk rumah Tuhan. Salomo membawa masuk barang persembahan suci Daud, ayahnya, yaitu perak, emas, dan segala alat kelengkapan itu, lalu menaruhnya di dalam perbendaharaan rumah Allah. Lalu Salomo mengumpulkan tua-tua Israel dan semua ketua suku, pemimpin kaum keluarga Bani Israel, untuk menghadapnya di Yerusalem, supaya mereka mengangkut tabut perjanjian Tuhan dari kota Daud, yaitu Sion. Lalu berkumpullah semua orang Israel menghadap raja pada hari perayaan pada bulan ke-7. Setelah semua tua-tua Israel datang, orang Lewi pun mengusung tabut itu. Mereka mengangkut tabut kemah pertemuan
dan segala kelengkapan suci yang ada di dalam kemah itu. Semua itu diangkut oleh imam Bani Lewi. Raja Salomo dan seluruh umat Israel yang telah berkumpul di hadapannya berdiri di depan tabut itu dan mengorbankan domba serta lembu yang tidak terhitung dan tidak terbilang banyaknya. Kemudian para imam membawa tabut perjanjian Tuhan masuk ke tempatnya di ruang dalaman bait itu, yaitu tempat yang maha suci, dan tabut itu diletakkan di bawah sayap kerubin. Jadi kerubin-kerubin itu mengembang sayap di atas tempat tabut itu dan menudungi tabut dan kayu-kayu pengusungnya dari atas. Kayu-kayu pengusung itu sedemikian panjang sehingga hujung-hujungnya terlihat dari tempat suci di hadapan ruang dalaman, tetapi tidak terlihat dari luar. Disitulah tempatnya sampai hari ini. Tidak ada yang lain di dalam tabut itu kecuali 2 loh yang diletakkan Musa di dalamnya ketika Tuhan mengikat perjanjian dengan orang Israel di Horeb setelah mereka keluar dari Mesir. Para imam pun keluar dari tempat suci. Semua imam yang hadir telah menyucikan diri mereka tanpa mengikut giliran regu masing-masing. Semua penyanyi daripada Bani Lewi, yaitu Asaf, Heman, Yedutun, serta anak-anak daripada saudara-saudara mereka, berdiri di sebelah timur mazbah dengan mengenakan linen halus sambil memegang ceracap, gambus, serta kecapi. Bersama-sama mereka ada 120 orang imam peniup nafiri. Para peniup nafiri dan penyanyi itu serentak memperdengarkan suara untuk memuji dan mengucap syukur kepada Tuhan. Dengan diiringi nafiri, ceracap, dan alat-alat musik yang lain, para penyanyi mengangkat suara sambil memuji Tuhan. Demikian. Kerana Dia baik, kasih-Nya kekal selama-lamanya. Tiba-tiba awan memenuhi bait itu, yaitu bait Tuhan, dan para imam tidak dapat berdiri untuk menyelenggarakan ibadat disebabkan awan itu, kerana kemuliaan Tuhan memenuhi rumah Allah.